Reuniaun Konsellu Ministru aprova roteiru Timor-Leste ba dezenvolvimentu merkadu abitasionál. Iha reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e delibera hodi aprova roteiru Timor-Leste ba dezenvolvimentu merkadu abitasionál. Roteiru ne'ebé define vizaun ida ne'ebé abranjente ba setór abitasionál ne'ebé estruturadu iha eixu prinsipál haat, garante direitu ba rai no uma, habelar asesu ba solusaun abitasaun ne'ebé dignu no reziliente, dezenvolve sistema finansiamentu ba família sira, no kria enkuadramentu institusionál no dadus ne'ebé nesesáriu atu sustenta polítikas ba tempu naruk. Abordajen ne'e tuir siklu asaun no aprendizajen nian, halo avalia no habelar hodi permite halo teste ba solusaun sira iha terrenu, inkorpora iha polítikas públikas no konsolida iha modelu sira ne'ebé efetivu. Entre pilár sentrál sira ne'ebé aprezenta atu hametin sistema administrasaun rai nian, análize detallada kona-ba nesesidades merkadu abitasaun nian, promove prátika konstrusaun rezilientes no diversifika solusaun fornesimentu nian, inklui projetus ne'ebé lidera husi setór privadu, inisiativas autokonstrusaun no mós abitasaun komunitária no vertikál sira ne'ebé promove husi governu. Roteiru ne'e mós kontempla dezenvolvimentu graduál instrumentu finanseiru sira hodi fasilita família sira-nia asesu ba solusaun adekuada, bazeia ba diretriz no modelu sira ne'ebé Banku Sentrál Timor-Leste define ona. Ho inisiativa ida-ne'e, governu iha intensaun atu responde ba ezijénsia abitasaun nian ne'ebé aumenta ba beibeik no ba nesesidade atu garante uma ne'ebé dignu no adekuadu ba sidadaun sira, hanesan prevee ona iha Konstituisaun no programa governu dasia nian, promove abordajen integradu ida ne'ebé envolve instituisaun públika sira, setór privadu no parseiru dezenvolvimentu sira, ho vizaun ida atu hadi'a kondisaun moris família timoroan sira-nian. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.